Azul, qqaren di lemtel, Ṛebbi ittelli tiwwura mebla tisura. Tṭelbem-d ad d-nessefhem lemtel, yiwen lemtel am wakini. Yella kra ara d-tesfehmeḍ deg-s? Yewzen, d taqbaylit, d ṣṣeḥḥa, d tazedgant. Ṛebbi ittelli tiwwura mebla tisura. Diɣenni d awal iṣewben, Ṛebbi ulac wi s-izemren, ulac d acu iwumi ur yezmir ara. Ittelli tiwwura mebla tisura. Lmeɛna-s, win yellan yuḍen, Ṛebbi yezmer ad t-yesseḥlu. Ma yebɣa ad t-yesseḥlu, ad t-yesseḥlu, d acu ilaq ad s-yedɛu. Win ixuṣṣen, ma yebɣa ad t-id-yerẓeq, ad s-id-ifk mebla leḥsab. Yiwen, ma tḍaq fell-as ddunit, ad s-yelli tiwwura mebla tisura, akken ad yelḥu, ad yerbeḥ ar zdat, ad ixdem tudert-is akken ilaq. Donc, voilà isefra, lmeɛna usefru, yiwen am wakini, s tutlayt tseggem, d tazedgant, tis snat, tebna ɣef ṣṣwab, ɣef wayen yellan. Voilà, imi teqqarem ilaq ad d-nessefhem, isefra ur ten-ssefhamen ara, ad ten-tfehmeḍ mebla ma tqellbeḍ aṭas. D acu kan, tutlayt ilaq ad tili d tazedgant, tis snat, ilaq ad tebnu ɣef ṣṣwab, ɣef leɛqel. Waki i d, donc, d waki i d lemtel, lemtel mačči d asefru. Lemtel yebna f ṣṣwab, yebna ɣef tutlayt zeddigen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.